Ekawa yabo aseke wanda kia Nyankonko Nyabumite miye ward ya Nyamaya county ya Nyamira nigori tukuri rero batwarege karo kyokorotota obokoreri aso mwaka oyoiga inseyo munyakero gobo Jeremiah Okinyi Obonyo bagukwana ekerekyo nigo bamuragiro mo senator we county ya Nyamira Eric Okongo Mugeni asogoteira ebirero byabo ase bunge ya senate igoro yokogwa wekemerige kahawa nechae ase county ya Nyamira Sege ikaro kiari kumurekera hubuya haseke meriye kawa haseke wanda ye kawa kia Nyangoko Nyabumite ikigotoka se wodi ya Nyamaya ibunge ya West Mogrango imea Nyamira hasege ikaro kiara wano Munyakirogo Jeremiah Okinyi Obonyo hase basabira umurimi kwenekinga gutinyare nabo igoko gendera ko ligereria injira yo gokinie kemeriye kawa iriyo komente nibo ene anyo cheno meeting ye ukwane biasa bya baremi ngana kiba kori biasa bya umwako mugima wikatwa bakanire rero bine ko bwatia tubwate nya umite bwa factory nya factory ntare ko nya umite main ye ndo kore gasi yerengia bwata mibaraba ya ina ende yari tujiba singia 102 and 70 cents nya umite Nyangoko yere 02 nere branch ya kabere nere bwata umya barabarunge abo bakora mugutoro rero obere successful na borobu banyo atingi 100 na senti 55 kioge ero 03 nero njate amedari ete 202 85 cents karo kiale okiangi yo some bitabu nago kero mukutano twachire Nyangoko igore nk'umugutano bw'ingenzi muno twasome rubi asara byobore mibweto twabigokeire ntutwago kira so mukutano chamani abwate na chamanyo itoyo bwe chikagwa muntu taso kumukuna chibasine chingi yakorete abaremi bagokwana kerekyo nigoberero byabanyareko bakonyora kurwekemeriye kawa mega yeke wandekyo koriera chishiringi chimibere na 53 ase kiro egento bakwera kyabeire rigori rinene kigima kesaba cha kuburemi obwe kawa na tunawahimiza ya kwamba waongeze acreage ya kahawa waitunze vizuri waweke mbolea wapate mapato mzuri. Wale ambao wameweka kahawa kwa fence, yani wameweka kama fence, ningependa kuwahimiza ya kwamba pia waangalie hiyo kahawa vizuri, wafanye pruning, waongeze mbolea, bado watapata mapato mzuri. Kahawa nero baba nero tata. Kahawa ne yengencho. Abale mira na mugono. Obole mweka kwa tikabo kane lakini chinyomba kilikiana arobi. Bato tebi ndi baba kaka dividends kyabo. Ase bitabo byene buborendi bikranaroro nigo byasabire abamenyi hanene mono korworo gongorwo kotika koreta siasa asubore mibwe kawa oizo barweto saba bakarenya Nairobi bagaita ipengi Josby banyo inspection ko yazo mu yaringe ngiya mono eko ya ititwe ka ngiya mono kibera cyabombe yakire amakoso kato getana ringa nyomba ibere kasekari yana Nairobi yanyonga mbawa nyomba ibere nawo bachonetie batarenga obis akereke kioni gwegati yabaremi abo bagendere ko mumochia omo senator we county ya Nyamira senior council Eric Okongo Mugeni asogosinywa kwegerera ekemeriye kawa na kweranga nigonone mbono ekemeriye chae ya chirense egento bakweranga bono nigo barachikoiranera soboremi we kawa boikiranu twarigere iri tocha totondera abana bari echaero yakwete ngotogora tore Okongo Mugeni batebi nango togora tore chichaonye mbari kogenda batcheko totebi amaya nigo bagotore toro bo sales gogo totebi ngane kene ngangongo dero tore tore munyaga inkiare koreta munyare ko mwetiense Okongo Mugeni senator bono totegete kaguya itagendere ntotagete baingirie nyore ne ritukerimo monto go choro to kumusamba karigerete Okongo Mugeni ngoma tebiana kisi aseria bwatatige agende borongeiga eseneti nerego etie bintu abolinga yecha yaito yachiete agocha gototebye samatanga gikarekiga kyarero no kwenekinga ngobeka bare na gosigeta obuya bwo kuburugera kemeriye kawa iri kwenekinga engeria ngoswera sumuremi kurwa ase factory ye kawa ya Nyangoko iwe gotoka ase wodi ya Nyamaye bunge ya West Mogrango imea Nyamira Kingo reporter ya Nsoko TV Rizara Nyarike Steven Embonde